Te tino korero a Matua Ed me whai te iti kairangi kia tuohu e tātou me te maunga teitei, ā, mai tēnā korero kua ea tātou. He mana nui tō wērā taonga, ahakoa he iti, he pounamu. Me haere tonu au i runga i tēnei ara, ā, kia mana motuhaketia tōku, tōku mana, kia tino ranatiratanatia te kura tahi. Nā te mea he kura auraki mātou, te, te nuinga o nā kura Māori, kura kaupapa, kura ā-iwi, wharekura, he uaua ki te pakana ki a rātou mō tērā taona, mō te reo. Ēnari, i tēnei tau, i noho mātou me waku tauira o mua ki te āta wānana he aha tētahi rautaki kia, kia wikitōria ai tātou i tērā taona.